Из жалуле хеттеринде лях күнүн бүлүтэгэ из жала диала ке кесети хилерде ах күрүстэ. Уон ихигер буру юнгрии ау хон түйөт бүрхэна нэтэгнэстэ. Дознаватель Кристина Михайлова и Делях Брагнигун Керсе Сулус Пагаберинитин и Хин Бюгин и Кистепен Нахматялина Наградаланна. Окурдук полиция майора Тюнер Кюнистери Уледирин Тенге Кини Össе и Кикисого Кюнкюбей Иете. Хомайохин Буруй Хаскуня Бияка Тахкан Херди Канада. Окурдук Джону Карбахин, Джону Халахин. Улам Нуктон Тухтар Буруйдар. Кюнайтон Тахсатуроллар. Улонна беги следственная оперативная группа ден куняй тарелен улонна тахсан улелилер хасарда танки ханга дэл хой кады улелибин оттон ем бар болон оттон олар бун көр бидге көссен атарсан ускололарга рейнден оттон ебер мақталы мене улхан. Кристина Васильевна нетенге бүгін иделяқ брахниктарынан үрді көрдерілер хеспет сатрудниктар мақтал сұруктарынан белейденнелер. Онтан бұбарата жонологынаран атчылыр саралақ үлетімуге. Bu on ayı tümünün oraya dünen bir tane ölülü kihine kihiyle bütün tahar tahar taharlı vata bu hılga yüklenen baramız problemi vatten sol bıhılanıgar Эльбах кихе тына бұғынна. Отдел личной составыгар өрі көмі, сөйлема берер, білден тұрар бетерен сатрудниктар болалылар. Онлыға бетерен себеті үләне бұлан ақтық ұғытар. Нәді болла бекелен көмілігіт службаларынан әден дағыны. Туынан дағаны анделге да келемет. Келен кепшен беребет, туынан қайды өлелі бітін бардын бағары бұд. Бідеме ахыр кем керді өй санады олар яр, оларын бірәді қырыста бұлын сатрудниген үлеті бір қайыз қалақ. Ол дойду норот нұсқас оларута. Александра Хабарчарова, Саха телевидениеті, Бүлі.